Накь 26 лагьай июлдиз республикадин меркез Махачкъалада Дагъустандин Конституциядин йикъаз талукьарна еке шадвилер кьиле фена. А суварик чи райондайни чӀехи коллективди иштираквал авуна. Махачкъаладин Владимир Ленинан тӀварунихъ галай майдандал республикадин саки вири районрайни шегьеррай атанвай гьар миллетрин майданри, гьеле пакаман кьиляй фад хьиз, зуьрнединни далдамдин ва маса алатрин ван къачунвай. Гила чна куь фикирдиз, гьуьрметлу юлдашар, чи оператор Казбек Гьажиева видеокамерадин лентиниз къачунвай суварин легьзеяр гъизва. Премия? Да. 300 тысяч за второе место, а не, первое место 300 тысяч, второе 200. 50 рублей дадут, хорошо. Так, мужчина, мы сейчас будем проверять. Серебро задерживается, грамоты. Вот нашей посуды воду нальёшь, на солнце поставишь 50 градусов, она ни 1 градус не согревается. поработала, потом я в городе живу. Я приходила, свою работу делала. Что только я не делала. Меня даже уволили, типа перевели к Марии на план. А она психанула, я тебя на работу устроила, какая такие. Алло. Ва алейкум ассалам. главы республики Рамазана Гаджимурадовича Абдулатипова во всех районах и городах Дагестана, а также государственных коллективов республики. Концерт «Мой Дагестан». Буйнакского, Кизлярского района, Кулинского и Левашинского, Магарамкентского, Новолакского, Ногайского, Рутульского, Не все сели, не все ещё. Внимание! Внимание! А вот пришёл друзьям помочь. Чи ата-бубайри чими вахтунда кьилел абур бармакар алаз чаяр къведай тир. Чун вири накьвар, ва дежи хипа. Сагъ хьуй. Шарвилидал аквада.